Ai mai no so vai e te malosi ai i le whai ngā malanga o lo whai e mamau le ala o lo ta whai malanga ai mai no so vai e te malosi ai i le whai ngā malanga o lo whai e mamau le ala lo ta sama mali ai lo uso se i whaalonga mai tua whawhine awale wha vai vai e wha amalolo si mai e mamau le ala o lo ta whai malanga ai aua e te wha aianga mai ai tau mawhai e wha a tope tope ne i maua ta ua i le uanga i le ala awa o le malanga whaianga a le timu ia e whasia i le awala tau mawhai e au mai sau lunch po o sau sopo e au mai lau whangu ona e tau mawhai mai lea aua e te whai anga ne i ele manuia o ka sau sopo povi i tutuila po o sau sopo maso i ni usila ale ole na o ka sau sopo kangalu i au se talia a o Samoa nei o leo kai a e te mauai ma le fia fia e sili sili le atua e sili sili le atua e fo ia i le langi ma le lalo langi e sili sili le atua e sili sili le atua e sili sili le atua e foi ai le langi ma le lalo langi e sili sili le atua. One mighty God we serve, one mighty God we serve. Angels bow before him, heaven adore him. One mighty God we serve. Lua minuto tale le tu las fulma le lua se yo tato talo. Tamafa tail nei vaenga o le oli, ma wailo walofu mala wanga le lei. Le anga i mai lo ainga awan nei po kalame fai foi fa manuianga. Hallelujah yo mato loto awase mai ainga mawai tau mafutanga ia mase fa malostino fa leanga mato te fa lango atu ile nganga pa ia na te a to lau mana ia fa soina ana ia batu iloto taito tasi le manuia o lau fio fa mnuia ainga inunga upenga ta fa ilangi le ainga o le fa totua le ainga o keriso ia tai mai foi o ila to o no no mai o no le ala bala au ia ia le mano le toto Yesu e fa sauina ai meu ia i meu mai lo vi inga fa tau ba ia te imato ona o Yesu amene amene ma amene patalo wat si tato ainga ngai mai lunga upenga te fai langi fa talo fo ai sai si fo nga te le ainga o le fa tua lau por kalamel nei au oli. Hallelujah, praise God, hallelujah, hallelujah. Ia ai mai no e mamao le ala. Fatalo watu ila usunga le faifi au. Ia pola usunga to ina in night to watu tino keriso. Lo apuye se to ia tua.
Male fale tua ia salape, alo fatele ia mo olua male ainga, male no foa alo. Kuini pe taia, ta alo fafine ia o mai ia ngā luengo re ia so. Ia manuia le alo atu i tiu te mawhaiva, male whaawa wina o ngā luengo re ia so. Ia utiloha una ale whangu vai ia, tu i alti polo, ia le inu. Fatalitali atu ai, o fai mea tau e si o ainga sa ia onga fumai mate ai fatu se i fai mo mola po kalame lea. Ia no sawa i lo foi lea o manti ai fai lau mea tau ai o kalmanga ia ke. Au fa longa o tulafu mo kale moa. Ma le saka ta amu. Ia ma fai pata o ka. Ai mainu. O kale au le leia la ka vai, o le vai. Tau i el ti polo. Ar tai au no wala ne ai. Fai le ti polo. Ia male mene ka. Tu ui ai male fiu. Ia. Tu i loa aka. Ai na ole ei ale be alu lunga. Pule yata tuputala, ta lo follow. Ainga, good morning. Hallelujah. Isole, ia whaftai. Ia le li whaftai mo le whae. Ea, tuputala. Whamre atu le atua. Pule yata. Ia we kuma e ling ole pule yata la uofa ya onga sai. Ole samurai ulu. La ua te banga e pe vai fale, vi ele li malo le soifua. Praise God. Ia vi ele atua, praise God. Whaftai mo le whamalosi mai, whaftai fo i mo le tato i whatasil nei vaenga o le holy. Ia vi ele li, praise God. O lea e... O lea e ua ui ai lunga o le tātou polo kalame o le Fesili matali whatalo watu i lo wainga le Global Kingdom, ta lo whai lau sunga le whatonu, ta lo wafo i ta mamatina i la tau sa whasoa mali nei tai au. Aleluia, whaftai fo i le ainga i Wellington e mo tātou polo kalame malu tai au. Vi ia le li i ta malau mua, vi ia le atua e le ngata fo i lea. Tele o tātou ainga sam whai ona maua mai nei tai au le mwhaina o maua atu o tau suafa. Aleluia ia paula le pokalame na o maua atu vi ia le li. Ngata fo leo si o tātou tina whaletua mai a Seattle i Amerika sa whai mai whasoa nei tai au o kada au le lei o le whasoa. Vi ia le li e pei al whaletua au lei o lana whasoa ia vi ia le li. O lea lao le fine le toa le whaletua ia mareta taulolo. Vi ia le li ia le ngale lei male pa ia le atua ia fa manu yanga fo ia le atua fa tumu pe le utu ma male au nanga fia i le li Maria kepu talofa le ai ngone fa tu o anga i mai tato pokale ai mai no e mamao le ala o ile tupuna ia fa ia le fa tonunga awane i ifo nisi awane isa ili nisi ini fa taula ai tu fa fine ai muli ane wato esa ili ai. O ia na whaia le whatonunga aua ne isa ili se tasi se i se whataula ai tu whawhine. Ai muli ane ua toi fo ia i el tupu toi o ai le tupu lea. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Manu ia lau ainga i Samonei. Hallelujah. Manu ia vai telefone nei le ele o le ola fau o le loftu noa. Hallelujah. O le oto le leile tau. I le malua le savili le ngata fo i lea. Hallelujah. O lo manuia mai le oso mai o le la. Ma le ei o le la le nei au uli e le malos tele. Bi ia le li. Praise God. Hallelujah. Awa. Hallelujah. Ia o lo iei fo i le anga le lei o le atua i le atafa ma le tu si o tato watu nu. Hallelujah. O ai le ingo, o ai le tupu lea na sa ili. Na ia whaia le whatonunga awane i tue wa ai se tangata o sa ili se aitu po se aitu po fine. Ai o ore teimi na wa mangeso ai le pa'u ina ufara wa aia.
Haleluia, ua whaalonga atu ua ole a. Malata mai lona i unga sa ili lo ile aitu whawhine. O ai tupu lea, ai mainu e mamao lea la. Hallelujah, praise God. Ua 5 minuto te aere tu las fumalua I Samoa nei o te loa te asutasi tonu o New Zealand. Ia ono teim whaatulanga ina alne o tātou polo kalame ai mainu e mamao lea la vi ia leli. Praise God. Ia o le teim fuane o le tae ao o le o te alai titi ale iwa I tonu o Australia I Brisbane. Hallelujah. Nei te ilo le tau teimi tusa mātou tutu ila America Samoa. Whātalo watu I le tama mai I le angai mai sae I le motu o fianga ta funa le malai ba lele tau ta ua. Ia talo wa ia Anthony tanuasa family. Alo watu ali tasi male whanau. Male tali o saulo. Whātalo watu I lo tu o fine le wa angai mai I Glentin. Hallelujah. I to tonu o I to tonu o New Zealand. Po le tu I sisifo New Zealand leo sa umolantali o le to ino nepu ia to ino nepu ia io nepu ka desa walo matua le ese farfinga o natali ia fa tai malo fo le on sai malo le fa to a o tato o ia tato o lua tato tali o to ino saulo ma to ino nepu ia io ta wale fa New Zealand e ta ua ine puka nesa o nepu a ia. Hallelujah. Le tupu na ia fasa ina pena ia atofa aua ne I toesa ili se tangata I se eitu wafine. Ai muli ane ua toe alu iai. O ai le tupu lea. E sili lea tua. E sili le atua E fo ia I le langi Male la lo langi E sili le atua Ia wa tali tatou sili Tali tatou sili tali e lua nepu ma saulo o tangata o saulo Saulo le atali o kiso le fai matupu o Israelu Na malele le toi ina a mawal tangata o sa ili ia itu wafine e oti. Ai o le taimi wai atu o mai le taua o mai le oti o mai na tele maua se whaalinga mai le atua. Ia le te le mo se whaalinga mai le atua pe aia mi o pua. E te le maua se whaalinga mai le atua pe awhai e te e le whina ngalo le atua. Te le to e maua se mea mai le atua. Pa un me olo fa tafta fea pra te me te oti ai. Po lo to sa ile fa maulalo ai le se fa maulalo. O le arta la tus pa ia. Wa to sa ile le tamalo le fine. Wa lu fa na ile ar se o ia na. Ba ile fefe wale avese tangata ya lu se au na ya lu fa ile fine. A wa lu wa ia. Ia aise alangalana te lo o ia na whai le tala a mawar tangata o walu I se atua fine po se aitu wa fine e sa ili I aise e fasiotia o ia a lele walu to wa I a jingale la ba avela loa pulu atu lo ofu whai lo ofu e le iloa mai ei o le tupu ia ai mainu nei a oli. Vai enga mai tau maftanga la inga o le atua. Praise God. Tai ma ia manuia ma ua ma le ainga. Iei whamunianga fo ia le atua. O lo maua le malosi. Ai mainu e mamao le ala. O le vai ti polo le ai. Tali tatou sili o to ino saulo.
o to ino sauron fa saale na faila na tu la fona ona i to sa ili se si se ai tu fine ai so el tamalo fa lo ngatu tamalo o mai de oki o mangeso a korkingo o so se mea o ta o to atu o leilo fa tafa o leilo fo o leilo talianga o leilo no sao pe o la no fo le te no fo tuai io o mangeso a to altino stama o solo ilo no pelaue ti el falo el taula itu o to e soli e ia lana tu la fono ai sea le mafuta ile atua e alu ese male atua ale le vatala fatu ile tina maisiano ia bol faltua o le faila utusia o le loftu noa ia le li talofa taulolo ia le li fa tenga lu nei il nei taya po le uli a te utou io nei fto a uli ma tou au te lo le uli le sa wela por kalame haleluya via le tua malofa soa fa tai foi haleluya ile fa ma o mal fa toa ia via le li tu mo watu le fa unga le tua haleluya amu ia le au no e mau mai e lono matai o faila na ngaru nga so stemi asi mai le tua ia te itato o ia ile tua ia te itato i te mi uma tato mauti no mo tato lo na vele o so i fo mo tato wolo ia matangata sa uni mata pena ne i asi singa haleluya asi mai ile tua ia te tato i le te mi le fa luas fu ia vi le tua le to wa fiafi ia a le wata fa se fu mortats a le was fu luas mortas ia mato su lua kasi lua ko fa ia le li ia angale ia tu le tua mpa ia tu le tua ulanga por kalame nei a fiafi ate utou i America Seattle ia angale le yatu le tu o la temine le ua o ia le wa anga le mafarfana oka ia la tu o ia onga ia wala talata mai vol temi le sama ia vi ia le atua fai me fia ai utou kal foi talofa ia te oile le fartua vi ia le li praise God Talofa jema, talofa ila usunga, ale head geo, ia vi ale li o a maili, neiva enga ole. Ole a uli, ia whamuri atu le atu awanga i maisi o tātou a inga. Ia, whaftai mo whamanianga pule yata vi ia le li. O lela umawar tātou visini, mitali o tātou visini mua. O saulo le tupu lea na alu whaasā toi on tangata in taula itu aba atua toi tolo le taula itu ina ua fefe whatalama atu i le ainga mai mōlio lea ma Amerika Samoa tālo whailauli i tālo whaanatongia whamunu atu le atu isi o tātou a inga o le isi a tātou fesili ia le wanga i atu ili tātou fesili hallelujah praise God. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. O tato fisili la le wanga yatu. O fea tali le sa o po le se. Tali le sa o po le se. Na au mai e akara le aba malona malana tama o Isamaeli. Mai le nu o kanana. Na au mai le nu o kanana e a karalana le toalua mo lana tama. O Isamaeli sa o pese. Sumalua minute te aile tu la sumalua sumalton minute te aile tu la sumalua tuila America Samoa le fo sumalua minute te al sumalua Samoa nei sumaltolu. Bi ia le li ia sau ia le wa umantali tata ofisili na saulo of aftai hallelujah praise God ia fatalo fatu ile sunga le angelu tau wa ngai mai bi ia le li tali sa o police ne watali mai ia jema se le utoi falatu repeat tata ofisili na au mai e akara le to alua molana tama. Hallelujah. O Isamaeli ile nu o kanana. True or false?
Vi ia le ali. Tali mai ia le angelu tau sao. Hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah. Malofo it to fine anatungia mo Paul Kalame mo pespenga ngat fa malosino le upole tua ile taimi male taimi vi ia le li. Malofo pa talofa lava wanganui. Anatungia se sei. Hallelujah. To etali mai anatungia matua se sea. Ea ali. Tali mai Anthony tanuasa se malo fo pa se. Hallelujah. Le fa pe mai Anthony ya o se vai ngale sato e tau talia to tato ofisili sato e tau tamia to tato ofisili. Alewa mai Anthony ole nu o ai kupito. Ua tali tato ofisili. Hallelujah se. Ole nu una au mai ai le o sao Anthony na au mai e a karale a ba mala na tama o Isamaeli. Mai le nu o ai kupito o le tali la e se ele o kanana. Na au mai ai kupito i avespati e mi ele tua. Praise God. Hallelujah. Ai mai inu e mamao le ala. Ya se inu le faya onga. Leo tau nu mal combination soup male ano no yo supo yo o te atu kal foe false safe of type mei po tasi talofa kod po tasi talofa i ia le li le ngai mai sha tato ainga Hallelujah, hallelujah. Oi tangata na fai ya Yesu. Hallelujah. Oi tangata na fai ya Yesu. Ole Israelu ele aiso na pepelo. Ole Israelu ele aiso na pepelo. Chicken soup. Ole supo kongwa ula le curry soup. Curry chicken soup lele fa kali mai hana. Fa tu fa tali mai na so ole fa il pokalame. Ia no sawa i lona ia lea. Ai tau sami oe tina eselo fa alo i se umato wa inga fa fo i mai la onga o fa tu sawe fa lau me tau bai. Ai so ual watu e fa il pokalame lea. Vi ia le ali. Ia leu tali mai chema o Nathanielu. O Nathanielu, praise God. Tasil tato tali, anga imai o Nathanielu, saumal tato lamb soup, o kasau supo anga itonu o tutuila Amerika Samoa il molio leaba. Kerbert talofa, Wangsing talofa. Anatongia Nathanielu, Jema Nathanielu, Yohanem ta bomofa ibe fasu marfitu. Malo fopa Nathanielu o mai Yesu. Hallelujah. Ole tangata Israelu ele pepelo. Sele mana ia pe afai o ma Israelu fa le nganga a le se pepelo. Ia mana ia fo le tato fa lo atu ia Yesu ole tangata ele ai se pepelo le tali tato ofsili. Ole toi ina o Nathanielu Yohane mo fa ube fasu marfitu fa tai sole popo ole vasenga sole. Hallelujah. Ia sawa i martalia stato uso le ale mai potini ia tali kopi Italia teine. Tau asiata tatupu atupo sorry. Tau asiata tupo vi ialeli. Talofa lava vi ialeli. Hallelujah. Talil tato ofisili na weye o Nathanielu. Ialeli. Praise God for me. No uno oida no le mati. Nathanielu. Ole Israelu ele se pepelo. O to pelo peo. Peo to tele o tangata. Yo itato u. Anthony tanu wasa. Nathanielu. Sa ortato tali. O Nathanielu. Praise God. Ole
o le tusi mua mua, tusi e lua, tusi e tolu a Ioane, tusi mua mua, apostolo, tusi lua apostolo, tusi tolu apostolo a Ioane. Na tusi a Ioane le papatiso, sa o PC. Na tusi a Ioane le papatiso, sa o PC. Mua lua tolu tusi al apostolo Ioane na tusia e Ioane le papatiso na lo tali mai lava sa o pese answer true or false. The first apostle, second and three apostle John was written by our man, praise God, John the Baptist. Sa o pese leo fapia mai ia cema leai se sau le leai sau marse ma lo le tali ana tokia se Mike ia le voto e oso mai foi singi se singi haleluya mai le angelu tau fa manutu mai langi ta lofa male tali sao fa tai le awe mai hallelujah praise God ia malo faupa maletali se Anthony tanuasa maletali se fafawina tanielu malole soifue tama o tara hallelujah boilobo episi tele o taimi ia vi ieleli ia ele o ngalo tato ainga ile fasoa martalo tu inatu sio tato ainga ia famanuia maile atua i tiutem faiva fianga i ma o tau hallelujah praise God. Ia ua tali tato fisili e se Leona lato alua tu malestato fisili tu a oilana tu sia apostolo Ioane mua lua martolu lewa mawara tato tali se ma lore tali sa olele se a oilana tusia Harry Yerome talofa ole tali se Marita Crichton ia leo mawarta totali se arfsili oina tusia ia mo fisili ai fa ala itato mafau fa mana ia fo ie mo tato sa ili ai mo tato su ia me vi ia ile tua ia le va pe mai chema o Ioane le atali o septaio na tu ia leli Ioane le atali o septaio o ai lana tusia le tusi haleluya mua lua tolu a Ioane por tusi fa apostolo a Ioane ia leo mo mai tali fo i mai o sale aula ole tamai titi mai potini o Ioane mai potini o katate iloar tangata fai mea fa valvalea mai mana mea ele o ai le wingo na tala no go fia tangata o fiseta ilo na mafau la ele o fia wale ele isawa sara base mea tawai hallelujah lo so malua station road tato officer tutonu ia olo o ye tato fatonu ia metele ya fede ai pa ela talata ai fose keke pua mo si o tato mo le uso au auna ia vi ia leli tali mai ana tongia o Ioane le atali o septaio ia baba ia natali e fai mai o Ioane mai satui oi mai matangi mai sale aula ua ele misia male
ana tongia Ioane le atali o septayo kalo fae ali afiane ai stangata haleluya o la talatane lua station road o tahuhu vi ialeli atula le taimi le na mai ai o alla le mole mea aisole kuakulea vi iale atu ale o usawari ele sebe ai ale o sawa tava va tu na tali fasa e ali tali via fusu mai a tali mai ana tongia o Ioane mai Yakopo o tali o septayo a Ioane na tusia faftai wa tali ta tofsili malo le tali malo le fatoa ia malo fo isa ili le afionga le atua malo le tawasa malo le taupati o Ioane le atali o septayo o Ioane le na tusia le fa o Ioane fa evangelia na ia tusia le tusi fa evangelia haleluya o ia fo ile na tusia praise God ia na tusi fa apostolo tasi lua tolu ia leli o ia le to tasi o Ioane le atali o septayo kai kele kusia Ioane ia au tatou asolana tele al tusilteine tusiltama io ele tusine matua haleluya ia al tusia el teine tusilteine vi yaleli ia sawai malatato ofsili es so atwai praise God. Hallelujah. Famaile autu ia le taulanga fiafi. Hallelujah. Oai a mata ai le whamasinonga le atua. Oai a mata ai le whamasinonga le atua. O fea le mea tūma iai tangata wha le matau. Oai a mata ai le whamasinonga le atua. Ne montasi misa talofa lava le anga mai o si o tātou a inga ia whamanu ia le atua. Ia le li. Praise God. Ele avea te mama ma anang kusi I kamale fo wa e so mai foi o le au te fai atu au o le sina al tele ona tusi ave io e le wa be mai ia tala ale angelu tawe amata le ainga Israelu amata ya te au mai chema hallelujah ia amata ya te o ai amata ai le famasinonga le atua praise God. Mai afaye amata hallelujah afaye amata ya te ai o afea tu mai el tangata fale mata ya vai le ai ngo I meale tu esele mamalu esele anga ngata esele hallelujah le mauti no me o faye ele tua masua sio talofa liwa talofa e o tali mai ia Mike a fai amata le aingo Israelu le whamasinonga o whea tū mai ai le tangata le matau le tangata whaasoi sā hallelujah tātou whaalongo I le matau tia o le be amata o lou ainga mai a tema ia ua tali tātou sili a whai amata I le aingo Israelu amata I le ainga o le atua Talana le na tuel tato Paul Kalame e taulanga fiafia na nafi. A fai amata ia te o le tangata kerusiano sa o le lei jema. Whaftai sa o le lei tali. A fai amata I le kerusiano le whamasnonga le ainga o le atua.
o fea e tu mai ai tangata whaale mata wele i sea mangoa. Le ali tu ai ngā mea lai ke skaili ai e ke whiaro whai ai. O fea te tu mai ai le aso o le ali. O ai profeta e whapeane le ai tali sa o malese, tali sa o malese, o le aso o le ali. O le aso o pongi sa. E sola mai le leona ai maua le urosa. E sola mai le urosa ai utia e le ngata. O le aso o le ali, o le aso o pongi sa. O lo tautala mai ai. Haleluia, le profeta o Malaki. Sa o pese. Pai mai Malaki o le aso o le ali, o le aso o pongi sa. O le aso e sola le lava ai le toa. Sa o pese. Ai mainu e mamau le ala. Ina ua afa le tu la es fulma le lua. Talo fai po fea se mea o anga i mai ai. Ia le teine ai o whaatau sanga supo walapi. Ia po sana supo foi ka ngalu. Haleluia. Talo fai stua fine po fea lava se mea o iai. Haleluia. Ia leo whapea mai ia se. Whapea mai ia anatongia se. Whapea mai tema se. Ai whapea mai ia le angelu tau se i. Se i manono o sole. Se le mea le se ke popole a se le. Me le wakau ai fusu ai ele. Ia le whapea mai ia steine o. Ia il teine le o tua sivi. Ia e sao. O ke le lopo ai tali por tali ai. Ka se. O le aso le ali. E sola ai le toa e le ise ie. A le alal bela asulu. O le alal bela asulu. Ia wai ma ai le matautia o le aso o le ali. Run without ie. Lona winga e te e le ise ie. A le mi malo fo pa a ma le tali se. A tali se. Tali mai ka fo e se. Aleluia. Mai e sola mai le leona maua le urosa. Hallelujah. Praise God. Tau sia misa. Ta alofa misi. Ta alofa maratari sao. Hallelujah. O aile. Le aso le alii e sola le lava le tau le toa. O le aso pongi sa. Sa o pese. Fai mai ai malaki. Fai mai ai tusia malaki. Fai mai Anthony tanu wasa se. Wa yai tato supo a fato le wa ngai mai. Ele sulu lau kamu. Lona winga a fai sola le lava. Lona winga ia uas wa fiu le matanga le lau kamu. Hallelujah. Watali le tato fisili le fa pe mai sulu lau fai oka. Io ese le mana io ta pena ile asole ali. Aleluia, ele ai se masa no salo. Ia sulu le tau ato a. Sulu le lau tartalo, le mea la le o le lau kalo e se le maanga ia le sulu ai. Ia ua tali le tatou fisili e se. E ala na se sa o le whaupunga le fisili ar tangatana. A o le profeta e se. O ai le profeta le la walwatu. Le isi so ai le profeta na alanga ina le aso le ali ele se aso malama la le wingo ia me langa le aso le to sa wali lingi ifo le to sa lo tato toma talu ai o tato winga fa le ton fa talo watu tamo le la umur sungre fa ya onga ulale na fa to ulale talo fa malonga lue mol malotao aftai follow vi ia le ali. Ya ile atua le inga, family atu le atua, praise God, lele wala umale macaroni soup. A o ai la na whapeane sola le lava le toa. O ai na whapeane o le aso pongi sa, o ai le profeta. Ai mainu e mamao le ala. Leo watali mai ia le angelu tau, ia o amosa mai o tahuhu. Hallelujah. Sau malistali peia o amosa. I ia le atua
maya jema amosa sautali teine ole telefoni ole vainu. Haleluya, ole profeta o amosa wane ngalo ya te ole masina o yuni. Haleluya, le ato ino ole tausanga ole famna tu ino ole tutotasi. Lima sama i Amerika Samoa. Haleluya, masai tele inei tonu o polu nei. Haleluya. Ole tolu e faitu unga Amerika Samoa, faitu unga inei ole tolu e malo mai fo espuni. Ia ma foi spuni foi esa ia na mai no le asu e ai champini amosa mta po lima foi pa sunga leiva tali mai na haumi amosa Anthony Tanwasa amosa talo fatu le sunga haleluya le so una mai Hawaii talo fa Hawaii ia talo fa foi Marita Christ no Hawaii le tinat talo vi ia leli talo va tu foi leusa ia Paulo atone Paul atone Hans talo fa malo ngalue malo foi le haleluya ia o yel tato tali nei va nga ole auli o amosa o mai perfetto amosa o asole ole ele malamba e pongisa ole fsili ai se ai pongisai ole asole lingi foi le tosa ole atua si tia le kalesia aya palasi mai le tosa ole atua ia leli e tafifili mai tangata le mingao tafifili ma oil tangata haleluya ele fia ise lotu pe alu fo ile lotu ai fo i mai ana palau vale le me fai e alu le lotu e awaine i fai fa pusa e ala na alu le lotu e baba ai fa fine matamaro haleluya ia le ala utato falongo lo wainga ele malama le asole le aso pongisa ole asole tosa ia leli anga le yatu le tu al tato wainga o tato ye lungo al fasoa vi ia leli. Praise God. Ia haleluya. Ole ulua inu ulama na mua taunu iai. Haleluya. Na mua taunu iai. Yosua male au malanga ile nu ole folanga. Oi le ngole nu na mua taunu iai Yosua male au malanga po le nu o Israelu ole nu mua le ole nu ole folanga na taunu iai ia if I've time man to cry and sa ole tali amosa le uma vai atu tato amosa fa tali tato ofisili o amosa le to anga ya tu tato ofisili o ai le ngole nu una ulua itulau ele iai tulau ele iai Yosua male au malanga le uma tali mo kili kala ma ya chema ai mainu e ma ole ala praise God ia la inu ole fangu le inu ole fangu vai ai tatau ele ti polo ana le ilal tayao tali mai ana tongia kanana ana le ilal tayao no uso ne ai faile ole ale ngole mea e polvinica sipuni tu ai male fiu tata ele fiu tatau ia male ti polo ia ainu ia le nana tutu atu afo yo taftafo al fa malolonga le atua ele o nei me tatou te mawai tatou te tatalo ile atua o ngā luenga male fatu atua le ua tali mai foi ia teine le o te makanana tali mai ia le tama le o le tintiti le mai le moli o le aba tutu ila o kilikala o le amatanga fou Marita Crichton le teine mai a Hawaii aloha Hawaii o kilikala ia lea wata mai o Taitai Wellington
Ia o I le o wala au waita mo lau mua o taita. Oka e soli. Taita I Wellington ia whaaftai. Tali mai Anthony tanu wasa o Jericho. Tali mai ia o soli ese uma. Ale fo ia tali mai le angelu tau ia o le pai vai ngat soli. Feali. Waftai vai ngalu. Ia waftai mon fatalofa sunga le wa. Waftai mon fatalofa ana vi leli. Malo fo pa kilikala. Talofa asiata tupo talofa tau asiata. Hallelujah. Fa mole tua CV. O le whaalongo le lei, o le mea tasi nā mea aleanga lau whaalongo. Na e alu le whaisau tonga fitin whale mai, ad whaisau talabai, na ua e teine New Zealand. Whaisau talabai, whai eisau mea whaalongo. Hallelujah. Whai eisau mea whaalongo. Se wale ma mao tangata ia tali mai Hawaii, tali mai whia e saule tali, e ke aru e ke moe, e whai au ke le fongi iau maamusanga e saule. E saule mo mai koe whai aku le fisiri. Sole. E waka ofo e li ka ika. O aile nuu mua. Hallelujah. Ole na tau nuu i ai. Hallelujah. Yosua ma le au malanga. Rona winga ole nuu ole folfolanga. Na tau nuu i ai na wasopo ia yoritana. Ua tali il tatou fisili. Ua tali il tatou fisili. Praise God. O kilikala. Kilikala na mtao pue lima ron fai upu e iwa le whapea mai el tu spaia, tu se Yosua, lima iwa. Hallelujah. Praise God. Mtao nuu I kilikala o le nuu mua nasa kempa le nuu. Masa tan fo e wha upu whapea o le amatanga fau. O I na tau nuu I le nuu o le tau sanga fau mua le nuu ma le nuu fau na maua tau nuu I o le aso o I na whai ai sauninga uma e o le peritomenga. Hallelujah, o le paseka ma mea uma na whai I le nuu lea. Hallelujah, o le ole mana onga lea. Tātou iai se amatanga fau e au na wha peritomeina I tātou wha mamale loto. Se lepa, talofa. Talofa, tito luaiva. Lau sungale, vai fa lei lo sa I ia le atua. Hallelujah. Ia o tato wo la inafu ina amata I Elisaia ma Elia la fainga malanga. Amatanga fo. Uinana amata I fainga malanga. A uinana tu wai tavita tautala I tavita upu nei wa o wi loa nei. O a o le tupu wa fa wina ele atua mo Israel. Vai tupu a tavita laen. A le watu tavita ina o vai tuli loa elo na tali le uto e foi mai tavita tu I lunga o kirkala. Wato e fa foi mai tavita e anga I atu le malo. E anga I atu Jerusalem. Ia whaftai lava Naomi sa o le lei kirkala. Whapea atu e loa lea. Hallelujah. Wa o wi loa I le aso nei. O au o le tupu o Israelu. Ese le mana I o la nguna o le tupu a. O le amatanga fau o la na tautalanga. Bia le li I mo na la nguna fau wa ba yatu I le atua ma whamanu yang. Ua tali le tato fisili o kilikala. Sa o PCC. Sa o PCC la utali e fai I tato fisili la aluatu. Poi mai upo Iosefa. Ole a o woti. Ai o ma ave o wivi. E asi mai le atua I te auto. Sa o PCC. Ole a woti. Ai asi mai Israel le atua I te auto. O ma ave o taivi. A te fia nova voi ta ita I kanana.
le nu o le fola nga Susana fatalo watu ya te o le fritua talo fai ayo e pisi fingers falai pankeke ia po se supo a wallapi talo fa kele kolia waina safa savalu talo fa e moni faiumu Samuelu talo fa malo le soifuele ainga o le fa tua sa o le fa o le utu tale pe la lo tali le mi ia le fa mai tus pa ia o le a o walu ai o ma ave o taibi a wa le a wuti Jema sao Susana sao ana tongia sao lelei TJ taimano talofa malofo pa asao Yosefa na fai mai o le a walu Hallelujah o le a woti ayo ma ave o taibi Mareta Crichton sao malofo pa asao Hallelujah to luan tatu tali ai mai no e mamao le ala famanuia le tua ile tatou ainga mafuta ele ngata foilea ia o le tatou fa malolosi Hallelujah mle sa ili evi ia ile atua Harry yo Rome talofa tali mai faltua ya kalfoe sao ia tali mai fo ile tinata talo Hallelujah tina manu malolo ya tua sivi Hallelujah sao mamoi ia le watali le tato visili na wau awina mantali le anga imailalo le aingo tanumasa sao o le talana Yosefa ina ole a o wa o le taimi la o ti ai fa ya to o ma ave o taivi aya si mai le tua ya te o to Israelu fa ama oni sao o Yosefa le atali o Jakobo Hallelujah a oyana le ayona lana tatalo le fa piano le a o walu ile ala o le lalo langi uma aya e fata matane Pepe Johnson talofa o le a o walu ile ala o le lalo langi uma ia e fata matane ia e mingao ma e ama le upo le atua e tausia polo inga le atua o ai ana sa afiafinga ia ina ole aoti ole a o walu ile ala ole lalo langi uma ia lea wa talimai a se i talofa tata i mata ina manu talofa talimai Jema Sister Liu maletali mai manu kau tabita ya Solomona Faftaimul fatalofa Hallelujah maya Pepe Johnson faftaitele la babi yeleli praise God Yale babai ya tosivi o yana fa ya Yosefa anu ma ave ona hivi ayanu ma ave hivi o tosivi ya ana toki ya tavita ya Solomona ole a walu ile ala ole lalo langi uma maya Mareta Crichton o upwa tavita maya Jema mo le tuku mta upwelua fa upwelua ole tolu ya leli ia uatalil tato ofisili lalo ifortali maya Anthony Tanubasa Hallelujah tausala NBC maletali tabita le tupu malo faupa artene mai wanganui tabita ilona tali o Solomona ua tali le tato ofisili
Ia Tavita ia Mike ea la mo fapenga le kalaka. Ala mo fapenga le kala Tavita ia Mike. Ake vai elo se kabanga o Mike o kabao o Mike o Ioane el Baptisto. Praise God. Ia anga leile tua ile ainga o le tua ma le tali o tato ia inei tato tali o ia inei sa o le lei. O upua Tavita. O upua Tavita ilo Natali ina o le a to o le malo le tupua e whea son come close to me. O le a o walu i le ala o le lalolangi uma. A ia e whatamatane. E se le manga ia upua nei tamai ilo Natali. Whana ia pia wapia mo tato. Ramona ustai. Talofa. Matala ia vi ia leli. Te anga i mai o si o tato wai. Se le mana ia upua nei tamai o le ualu le ala o le lalolangi uma. A ia e tamalelei, ia e wha malosi. Ta uiai o le poloa inga le atua. Hallelujah, ia e nau I poloa inga le atua e te olai. Oka, wow. What a story. What a mabaenga. What a encouragement. Sharing and encouragement. Fa soar tamai lo Natali. Ea o whapena sa u whasoa I lo watali I malautama. Tau tua nai whai tau tus pa ia whai le lotu. I oi pe kau ke lei whio ki a kau kua ngā mā kou whai le loku pe a mā o I whea. Amu ia le au au na. O upuna ia su e whai tātou pe a tātou whai le tala ya o leita maiti. Amu ia oe. E maua mai e lo matai o lai whai ngā ruena. Tangala ia I alo matai o taftafa. Tātou te le tau sa ili mai me iai le atua. Le nganga pa ia. O lo o iai ia te I tātou. Ni ia le li amu ia le au auna e maua mai e lona matai. O whaila na ngarue. Ele le ia gengia o kama e maluzi le ai ngao. Hallelujah. Ia o leisia tātou. O leisia tātou fisili. O ai tangata e ana upu ia. Ua tuu le tamanei. E pa uai ma toe tutu wai tangata e toa tele o Israel. Nuao ai o mata sipa ia talofa toa fine. Ia o amaile ainga. Ia whamanuia le atua. Ua tuu le tamanei e pa uai. Ma toe tutu wai tangata e toa tele o Israel. Hallelujah. O ai e ana ia sa afia finga ma ia upu. Sapai ona li martama na whapelea ua tuu le tamanei. E pa uai ma toe tutu wai e ke pa uai e ke ku wai kangakalea. O ai e ona upu. O le wha ma natu fo ina mo I tātou. Ia martatou supo ku kamal na ua ngai mai. Ia fai mai chema, mai sister Liu. Hallelujah. Ia o upua Simeona ia Yesu oka se aulelei. Potato soup oka le aulelei or supo sole. Wow. Sele mana I or supo ka mako oka. Luka mta upuelua fai upuelua tolu sfuru male tolu. Hallelujah. Ia sa ora ele o toi ai ngā tamale wa ai supo whaftai. Ole toi ina o Simeona mai a ana tongia e talo fa ia ana kolio po ferme o. Hallelujah po whainga luenga po mai fa malolo watu tamai le mana o lo toto sau watu le mana o fa lava mo ana. Hallelujah, mo le ainga o le whātua le mwhena mātou whātasi nei tae au, pa nei auli. Hallelujah. Tā whai a Susana na le sauama, la e pisit whainga o ana whi au. O le toa ino Simeona mai a Anatongia, Simeona mai a Anthony Tanu Wasa, Simeona mai Teine mai Hawaii, Marita Crichton. Hallelujah, praise God. Simeona mai a oi, soli wa whapea, po whirkenge Brisbane, ale o wa ia tuai.
ana lukan tau pelua Susana, haleluya, le fale tua aulelei la ititi malosi. O Simeona, haleluya, praise God. Ia malon tapuai mona yalong fana mo Samoa, ia leli. Yo nai vaenga ia fo it on tata tu stalo afa manuia iai ia manga lei fo ile atua yo lato loto o nei mita vale ia mo se vi inga ole atua kan foi o Simeona talil tato fesili o Simeona o le toi ina o Simeona haleluya sa no fo le malu fo maila na moli mawele o ia te ia le oti se iba ai le faolotanga ia ina was Mauar whaoratanga. Wa ba aia Yesu ona siile i ona lima. A whapeatu. A whapeane la na tala. Ua tuku le tamanei e pā uai ma to e tutu ai tangata e to te leo Israelu. Ua te ilo na tina. Pa maina te wile loto le fafine o Maria neimea uma. Fa mai e tuia i lo loto, e tuia i lo loto se ia ati le pelu. Kala ia nga whaia Maria, oka, se le mana ia a. Ia leli, ia, ioe, tau foi me foi tato si mea mafa mai, e mai tutuila, ia ai tusa o tutuila o le au tapua, ia leli, au tato e si, au tutuila tapua, whaftai tapua inga e teino le molio le ava, ia matama haleluya ia matama mai malai valele ia leli ma loisi tato atunu il to tatalo ia vai ser mana ia tato tatalo mona yalo fanau haleluya ia molato malosi otaneni wa mai ia tato titu fatasi ia awase vi inga ole atua Oile le ana pastor mole lava oile la ana lea taua ile mata upu lea please tu fa sa o tu fa me out lo mal na le fa mole te manifestili fa mole praise God pastor fa mole lava oila and o ana the name of a woman o le atali o to ina ingo ya Fanueli ai lo se to lo Simeona a o ana o le to lo matua a silmana yo lo matutua la taipi ya fa penala to CV oka haleluya ia le tua fa fine ta pena o la to wola ile ali yo na no mai o le perfetta fine o le perfetta fine na la fine o Fanueli o le tasi o staulanga o le ma o le nuo ia o ia le na o le perfetta la na o ana o le perfetta fine sa tatalo ia na maua fo tala male fa to nunga mai le tua le o le o tiate oe se eba ai le keriso yo fa manu yanga ia le tua ai tatu io tato fa i lo atu keriso wa uma na fia va ai la wa ngala ya keriso a tato fa i lo atu keriso a fa mai sanga to le fia va ya keriso io stangata na mana i te o mai le o te le va ya keriso aleluia wa tato tilo ya Yesu tu por file mule tau foi mai la lolangi le se file mu o uma fai file mu a Yesu hallelujah praise God ya na ia ma tato fili muli tau walungai na watala i tula ese fulu male lua por i tula e tasi totonu o Australia hallelujah e fia tausanga tali sa o marse tali le sa o polise e se lau tausanga o Sara ai fa nau loa Isaako sa o pese tato to fili o le se lau tausanga o Sara ai fa nau loa Isaako
sa o pese. Se lau tau sanga ai whanau lo isa ako. Ke o fo kwa sivi ya ke o e malong no ale abe. Hallelujah, tale July se fulu itonu o Brisbane Bronco. Ia le wa tale July tasi I samone tale July se fulu I tale July se fulu malelua itonu o New Zealand. Tale July se fulu malelua o le July lua le watai tono Hawaii. Ala wate ale July 5 I tonu o Amerika. Ai mai no e mamao le ala sa o pes tali mai ana se tali mai te mai sa o se lau tau sanga o Sara ai whanau loa isa ako sa o pes se Anthony Tanumasa se Maretta Crichton, tali mai tatu, tali lea, tali mai totonu o ana tongia mai Amerika Samoa inu lauli, molia lea ba se, tali mai teine lea mai Manukau City. Hallelujah, Sister Liu, praise God, sao. Hallelujah. Tali mai teine lea o tamale Anthony Tanumasa, hallelujah, Amerika Samoa, Tafuna, se. Tali mai I tamalea o Tinatalo, Hawaii, praise God, Waikiki Beach, se. Hallelujah. Ia leu tātonu artasia tātou Amerika Samoa, tu sa tātou taimi. Hallelujah. Awa te ale lawa ta foi fu malua I tonu o New Zealand. God foi manatali se. Hallelujah. Ai mai no e mamao le ala tato toe fisili. Hallelujah. Se lauto sanga o Sara ai fa nauloa ia Isaako sa o pese. Tali mai Greta se isili. Vai fa le te o koi po pisa le mea. Vai te ia watu wane le leo a te ia watu wane le leo ioe ko ia ko fai koa le pea aveo le angale aveo tina mar fanau ai mai no God for say angel tau se sei sili oka se sei sanapu faftai mortali faftai ia angale le atua Paya tu le atua whamanuia le atua ile au tali fisili ele ngata fo ile o le whanau uso matua whawhine Susana Whetalainga I lea umana lea wawa oso mai o ia se ilango malo fo paa se ua tali le tatou fisili whaftai moro whaanga mi ia le atua tau mai foi le faila umar tala lei. Hallelujah mai tono mare poni vi ia le li na watale. Hallelujah tale iwa tars fulu. Hallelujah tono mare poni. Hallelujah te ala titia faftai brother Gray vi ia le li watale tato fisili se o tau sanga na o apero amo. Tau sanga o Sara ia eivas fulu a tau sanga o apero amo e selau o le tali se ele o tau sanga na o Sara ai whanau Isaako ivas fulu tau sanga o Sara ai whanau Isaako ala fitele atu mone a inga le whatua tua maua se sota inga ale a inga o le whatua tua hallelujah I le tā o le lima manuia whaibalo filima anga lea tu foli tātou ofisa au tu ia whamanuia atu le atua whaftai ta puai lau sungan whapenga inga tito ona o Yesu amene ma amene